Segang ba cang, cang ngeren ci magending, cang ka ngigel, dadi duga atin ci ban laib. Kénten lek titiang. Igel Palungguh Cokor Déwa kadi kulik-kulik cong kénten. Dulin, jani gending lén. Yan. Pok awet ci bisa. Madura. Pok Madura. Madura titiang sampun. Nah. Mara orang Bali kadén sing bisa magending Madura. Ngapote wak lajare itangale. Majeng tante nale pada mele. Oh, nanya oling, oh, dek na, oh, Sampun, sampun titiang seken magending Palungguh Cokor Déwa. Ampun riki genahna. Jajah. Genah nika dumun. Oh. Ci magending. Nggih. Cang abeanan. Orkes, orkes. Orkes, ampun, band. Ampun cang band kénten be guling. Nah, terusan. Ngapote wak lajare itangale. Majeng tante nale pada mele. Ana dali, oh, dek na orang majengan. Nah, bener pelit sing itu. Tan sampun benah nika. Ampun daging wénten nak musik tin, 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 tin. Tadi béh. Ampun nak kénten. Nah, mangkin sané banget tunas titiang mantuk ring Palungguh Cokor Déwa. Nah. Indik sapa medal Palungguh Cokor Déwa? Cai Gareng Bagus, sayang. Titiang. Jani kéné, suéra cai né dueg. Sujatiné ngaé girang gelah. Kéto masagirang yadi. Cai tangkil. Ai, sané wau mantah kegaduhan titiang dados parekan. Titiang nunas sinampura mantuk Palungguh Cokor Déwa. Ngudiang to sang gelah nak demen. Nggih, banggiang titiang angkil ngarin Palungguh Cokor. Iya, diastun cai néwék jani ngarekan gelah. Gelah nak demen. Nggih, raris Palungguh Cokor Déwa pamurian. Tangkil cai. Ai, nggih. Tundun yadi. Biasana tondén bangun kelian, bang. Kemuji mana? Banggiang titiang nadam samian. Nah. Raris, raris, raris. Kéweh gelah sesuunan nang lengah. Jani ada ariné masih poyok. Nah, apin kéto masih déwék lah, kal tangkil. Kejak amah, kita malu-malu nyentuh. Nyén kadén. Ayo. Tadi ada nemu punya-punya, ya. Punya-punya, ci mai. Ci patuh ajak cang punya, ci masih. Oh. Ini ratu yang gede-gede mata nih. Wah, mata ci betara gede-gede nih. Oh, ini gede nyentuh, oh, ini satu. Mata cang ngono pingat. Bener mencelong, nah, mata nyemporot. Tapi tuh kaya, tayo, kan. Japi kurik kakanyung nemani. Celade moga-moga kita nyucuk. Japi kurik. Celade moga-moga kita nyucuk. Kok kita nyucuk? Celade moga. Eh, gaya anu gending. Ada sing bisa. Nah, ini mana ya? Eh, mai, mai, sing budi anu, sing. Apa, Jo? Cuma, Jo, mai, Jo. Cokro, cokro. Ye. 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 Tumben, ini. Gitu. Gitu. Ada tampak gede udano. Leh. Sing kenal, Bang, ingat, eh. Ye. Ye. Ye, sing kenal, Bang. Ye, sing kenal, Bang. Dija, di sai tepuk né. Ada, sai tepuk di jalan né. Sai tepuk. Sai di jalan liwat. Ring marga dija, Lintang? Cara montor matané. Oh, né sering ngambil bau, Lintang, nggih. Mana ada ngambil beli, nomor montor. Kajuluk kajanten. Gila, patut disalah tiga. Yang kenuning, mana di jalan liwat, malah kita kena tutup, malah mingat, titiang maigal-igalan. Kanuning antuk linggih, puniki rabiné, punika yané. Ngawag-ngawag, rabi. Adén, adén, adén. Oh, iya, Ari. Bener. Ari nika, sing dwagung iki. Adén, adén. Punika? Yang biané. Ada. Yang jero. Jero. Yang luar. Panjenengan kan raga, sing parekan nggih. Parekan, Beli. Uli kuring titiang kaula, Ratu. Saking kauripan. Né cai parekan uli kauripan. Aduh. Jelas kuning lah nyamun di kauripan. Bida sampun iring titiang undang tangga dengan anak lingsir. Mai. Nggih. Jén Yadi. Jatah, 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 balik jebos. Yang menang kita kayu pesanak kan. Pamit, Win. Ya, mau tak kirim, tak kirim. Prabu uli kauripan nang bagus genjing, koné. Nggih, kenten kocap, gatra né. Yang nang muni. Mangkin nang muni, nggih. Semeton, barangkali, nah, dari semeton. Nah. Oh. Iki ae Gusti tiangé. Ih, jaga kelawan bagus ya, adong. Wah, kenapa semeton? Niki wénten, niki pucuk pecinta ulam tiba, orang Jawa. Cocok. Aduh. Nah, ini terus. Hati bagus. Saja cara ortané, punapi? Adan ci ngéda. Wastani cai gangsar. Cai. Titiang ngingsir, Ratu. I Adi ortané dini, Pak. Oh. I Adi uli Kauripan Bagus dini, cara. Nah, sapuniki sampun kawéntenan Ida. Ampunang banget pamuji. Duya. Beli suba nyaman Ida 5 tahun. Bener. Né adin beliné. Eh, nu bajang. Bajang genteng. Ya, Ri. Au. Eh, eh. Nak sedeng, nak sedeng. Sedeng. Ri, Ri, aku sedeng jadi goreng kan, ya? Biar ada suami mriki. Oh, patut tiang ngimpi, nggih, santen, nggih, nunggu ya mriki lagi. Boleh nyumpena. Nggih, sampai tiang tegak tiang ngimpi. Oh. Wéh, I Adi nak bisa ngelangi, bisa ngipi. Nggih. Negak bisa ngipi, ngelangi wikan ngipi. Duh, ikan idoné, aduh. Bendan séda bisa ngipi. Alah. Semeton sareng kalih puniki. Nggih. Menawi sampun saking titah kawi, titiang sudah kecunduk ngiring beli sareng I Déwa. Acepan beli ayah tangkil ring lingsir I Ajung. Kalau ngidih adin beliné. Tawegan, mangda sepisan yang matur ring ajeng anak lingsir, ngiring. Yén gumanti ka lukura, sareng-sareng. Mantep, Asep, lah. Nggih. Terus, terus. Terus, terus. Yén suung pianak sing ada genah. Beli Agung saking Puri Kauripan mriki. Nika sampun tiang-tiang. Sampun ampian to aji. Mangke prasida aja tiang masembah ring anu uripane. Aji mamantu ring Beli Agung punika. Jeneng genah suwe raris tiang banyak. Sida menawi tiang malih. Pun kaliwat niki. Nak nyepi sampun nampak, malih nangkin Galungan, malih nangkin nak nyepi. Terus titiang lakar nak nyepi kemon. Sayuwakti Ratu Dwagung Lingsir, titiang nak dalem ring Ida. Uling titiang dados panyeroan, ampun ring puri kakantun ten meniki to. Aduh, niki. Sampun nangkin Galungan Ida. Duh sumanang saya. Aji mula nyadia pesan ngetohin pianak tambengan janji. Inggih sira malih tiang sedeng tiang, I Agung sampun kayun nolak rabi. Yén saja sangkaning syarat kayun Déwa. Tuh tiang utang aji. Nggih, nika sampun mangkin. Cingak. Watan mangkin. Né maka cihna sida aji bakal naut nyén kayunang Ida. Nggih, mangkin ten meleh pun mriko. Yén sapunika titiang parekna ulah siki nggih. Dicén, ané matané gedé-gedé kalih nika napi? Oh, inggih, to. Nah. Ada cerik kasihnya, ada cerik. Ada pas kénten kenyat ke bengkeng. Ampun, ya, matur, ya, Haji. Wénten tamiu, mangkin Aji kayun nrima yadi. Untung udah sing nang mai patangkil lah kamai. Beli ngalih. Nggih, beli ngerah. Ajin beli, ajin beli nak ceria. Aksi sembah pangastungkara tiang, Ratu. Lah. Oh, tadi dini janji. Apa, eh? Di banjar tiang mau. Apa, eh? Ogoh-ogoh, eh. Wéh, ajin, ajin, ajin. Aduh, awagan. Ogoh-ogoh. Héi, cening, né cening mirip anak tuna. Wéh, kadén awan anak tuna. Iya, titiang. Perawan. Awak, ogoh-ogoh. Jangan terlalu tinggi gitu ya. Lan, kaget, jangan sama ni kena jengkal. Iya. Lanang melinggih mekipung. Éh, tadi ekor. Ai. Sisip pamitang lugra. Sampunang mengah duka, ampurayang titiang manebé parekan kadipun nénten keni antuk tata krama tata sira. Ampurayang. Né té jani sepengrauh ceningé. Nadak kadi rasa kayunin aji. Apa mirip ada pabuat ané bakal tunasan ning kapining aji. Inggih. Pamitang lugra matur sisip. Pakawanan kadi pranagata titiang parek tangkil tan sios. Titiang gumanti ngiringang raos ipun titiang. Jagi nyumekenang daging sewala patra sané sampun kapuriin. Uyung nawi sampun polih kawacén. Cening, yén buat surat Hyang I Déwané, sing isiné tuah ngundang aji mangginé prasida aji ngrauhin nyaksinin yadnyan I Déwa. Nggih, suba. Tunggal wén kanti saat memekenan. Nah, né té pamekasné. Ada mirip, ané kuangan adané dini, anggon nak cening masih ngelarang. Nggih. Amangkinan mungguing daging upakara makasami sampun puput pungkuran menawi wénten kakiranganipun janten singgih ajunga beli sareng sami praya sungkaning titiang sampun. Ning, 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 gitu, ning, ning. Wédang, apa kancet kelén-kelén, gitu. Napi kalian wédang, ning? Puniki, Adi. Napi? Sampunang. Ampunang, Gusti Agung, sampunang. Ten, ten, ten. Pengayang di apos-pos. Wédang kan kaya susu. Pungkuran, pungkuran, Adi. Dua ketaluh, kan? Sapuniki, Ratu Ajumba, sinampurayang, tiang nénten polih asué, pedek tangkil iriki, duaning kantun makéh siosan sané déréng polih tangkilin titiang sapunika, makadi irika ring Tegelang, ring Singasari, ring Medang Kemulan sapunika. Oh, mangkin pacang matilas saking. Nggih, rahina mangkin mangda puput sami punika puput mangkin. San. Ya, tuh, ya, tuh. Bu, mangkin jadi ya. Mangkin sampun pacang pamit. Punika ke Medang Kemulan, Ida Hyang Jaksi, Ida Sang Hyang Pertama Dipati sampun surung. Petengan raris priyagung mangkin. Titiang sampun makasenter, Ratu. Yén kéto nyén batos sawengi, paling titiang semangat. Beli ajerih, sing tawang nyén ujan lantas meteman katat jalan. Oh, niki, nang kayun mriki, prarapan beli. Ampurayang, pungkuran beli mawanten pacang tangkil polih galah yén kami nginep ini sing. Nggih, polih galah kirang yén. Apa yang saya nginepnya? Abeh. Mara ada nak bagus tuh jadi yang nginepnya. Namun timbul sih lo nih. Nyak nginep itu. Yan, nah, sedek lemu. Yan, lo. Eh, lo. Selama sing bisa ngaba déwék. Kanti tandang ibu ni, ini ya jelek ke kadén lo. Barang panjang, barang sing kanggo ketua. Yang kota, yang atau raya, kan, Ning, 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 ning. Jani cening mapamit. Suba karuan siring sap Ida Sang Hyang Widi. Baya lantas di beni. Sing ngaji, sing ngelah tongos. Kéngkén lantas pangupat panjak-panjak. Panjak Déwa muang panjak aji. Sing ngaé nang Déwa, sing ngruang pianak. Ayu nih. Inggih, mungguing pasuécan ajung suksmayang titiang sakéwanten indike sapunika makawanan atur titiang sane wau, mangda Mangda sampunang puniki ngawanang kadan kasép tangkis titiang jagi tangkil ring gong Ratu sané siosan. Ampurayang pisan, Ratu. Punika. Yén suba sing dadi purwalin aji, kéngkénang nya. Nggih. Mangkin jeg puputang sampun. Nggih. Jalan. Madan. Labda majalan sedikit. Dah. Sing. Ken. Sing kéngkén, Sir. Sok, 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 saran. Punapi niki? Nak ngidam mirib ya, ini. Terus ngidam, gelis-gelis. Pun kayuné. Ngiring titiang ja nyarat, pun déwa. Napi wau niki? Ada kapan wénten éling ring angga? Ngiring mantuk, angsa-angsa. Sing luung dan bayu nang jatine sang makoldep. Napi? Soléh. Soléh napi? Yén alih biasané bulané sing uling kangin. Betul, betul. Né jani ngudiang dadi uling kaja nadarin bulané. Dados wénten sasi saking kaler, nah, ten wénten asapunika. Aduh. Tapi, wéh, tapi tios, dan cara taden, kenyung manis, kasar, matur rawa, déwa ratu, cek ngiler-ngiler. Mangkin, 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 mumpung. Wéh, Bang, Bang. Énten dadong titiang, Bang, Bang Mateh, udah panak. Wéh. Boleh, kan? Gempak Pak Keni Aji. Colek. Colek. Wah. Yang suné énggal mati, yang brok-brok énggal kalih sing mati. Setongkring ya, setongkring. Apa orang setongkring? Ada. Bulan jadi tunas yang gerayang. Dija ada bulan. Wah, apa? Aja ada bulan di samping kalur aun. Woi! Aja orang keliru. Awak-awak pilih, Bang. Kekayun Bang Haji, kayun ini unik. Sangkan laksana muang sepeng cening kena Bang Haji Cindra. Né cening ada kayun ini unik, apin pianak kan. Sayuwakti pamesan yang Jual! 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 Pangenang! Oh, napi malih sampun wénten baos Ida Beli. Lugrayang Beli. Yari jagi tunas titiang. Yani. Wih, bebas. Jual. Awangan dulu, Bang Gedé. Menicén Ida Yari mantuk kekuripan, Kurawa sampun padha beda gelah. Suba makelo. Sira wastané. Ini pada jani tintin. Sira apa kegelan diri? Ah, siap, sing didong orang. Ya, itu jelas ini yang lain. Inggih. Pradesa punika ten sinarengan. Titiang masakapan beli mau iwah niki tojak puput sampun sareng sami. Ya, menika jadi sih. Ya. Dilingah kepelak. titah mengah jani. Nggih. Cening sing kéné pamekasné adin Déwa né. Nah, Ning, cening pianak aji. Aji suba tua. Jani aji nak dorian tongos, aji nutunin pianak men kénkén cening. Yén suba sangkan Déwa ada masih kayu cening, kamu buin aji. Men ada kayu Déwa, kamu buin. Nggih, sakadi atur titiang sané riin. Santukan titiang sué san sampun bajang puniki. Yén ten titiang ngiring kayun aji, malih pidan titiang polih kesempatan. Mangkin sampun mumpung wénten titiang asa ring titiang. Boran, Cang. Adin cang sedang buang. Sedang buang. Napi kayunang titiang? Ya, sampun ngedeng buangan nang rereh nang rabi. Lagi bangsa nyubang tadi lagi. Ning, wih, gedé nang mai. Jani kéné lantas ada né mani buang, pang sing cening nyempulungin aji. Men kéné nang aji né ada né boleh. Serang aji. Tamangan titiang napi ya sampun yadi. Busan kadén yadi matur, napi ja antuk pesuang kesaktian aji kéto dingeh tiang. Terus matur kénten, matur kéto Bli Agung. Sing ora ora. Nah. Buang. Beli yang dia mau pamit, beli ledang, beli. Juang. Ya, juang. Tiang. Yén suba tuah tadi pungalan aji kayun i déwané. Mula tuah cukil megatenane madan sih. Sinah bakal matemahan kali. Jatuh sia. Dadi piugang ini megatenane. Nah, tuan ini. Lektekang aji pada waksan. Apa gue lantas? Kau jenenge mais, mukanang yadnyane déwa. Jani kéné lantas cening apa? Ning pianak aji. Wuk yadnyane déwané. Aji lantas kecil ngranayang wuk. Yang sapunika antuk mapikayun nénten, ajung sampun kalintang suéca, asung lugra ring titiang, indik irika pangayah, titiang pacang wekasan, titiang jagi matur ring titiang. Ipun titiang sapunika, mangkin sapuniki, yén ten minab wénten pamargi ayu kadi mangkin, minakadi titiang kadi masekolah. Amung medeng kemudian sapunika. Nah, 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 nih. Sak melali malu kemu. Nah, manipun di subane ada pada wasa, adung lantas. Isungan aji kelawan biange dewa lingsir ditu. Betul. Nah, nah. Mangde manut upacara yang Ratu Ibu. Inggih, inggih. Inggih, ada semua. Nggih, punika, aji ledang san ring puri riyin. Titiang pacang mapamit, ida-ida Ida Agung, kula pamit. Wih, itu sing parak-parakan. Pisang, betul, nggih. Nggih. Itu kayak nak kapah, luas, tuh, mau jalan, nak sing pati ngeluk. Nggih, bagian, bagian, sampun bagian. Nggih. Nggih, parak, nggih. Nggih. Aji, panyeroan. Bagian. Parekan titiang mangda ngiring yadi. Oh, Bang. Nah, samirengan malih. Inggih. Arta brana sing ada nyén pabekel aji kaping dewa nah pajak. Parekane kareng patiya ngiring. Oh, sami. Nyén pitu angun pajak kata-kata. Iriki ring papan tiang kenal tiang suécan Ratu Ajeng, Bu. Banyak tiang jagi pamit. Ngiring dulu Ratu Ajeng. Antuk I Ari, waluya celepa polih pamor. Ah, itu rumasane Adung nih. Oh. Yen alih di pewayangan nih. Apa mandeg apa ketenae? Sekadi Ida Sang Hyang Semara. Mesane? Ngaduk Sang Hyang Rangda. Ratih Nyalantara. Roro Ratih Nyalantara. Kalau jelék. Hah? Jelék. Eh, jelék, jelék. Jelék, ci. Jelék, jelék, jelék. Ci, ci, jelék, ci, jelék. Jelék, jelék. Yén to? Jelék, ci. Jelék, jelék. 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 Masih sing ci nganggon gelah. Ci tak panak ci nang. Jelék, jelék. Nang ci jelék. Nang ci jelék kena kajebok. Hei. Oh, iya, orang aja. Niki kalau bakal puri jangan setuju. Eh? Becik kan kalau mau duwe rayo nu, dia ngelah rayo nu pasir kene. Lihat. Awak, awak, Pak Jero, saking, ya? Ayunan pasir ini jelék. Jelék, ci sing kal anu, nak gelah. Eh, ini akan setuju. Jangan setuju. Jangan setuju, Dika. Nah, amen ci sing setuju, jak mekat. Nggih. Gelah sing ruangan. Pamit, Dika, sing makan. Nah, cing dulu pamit. Ya, pamit. Ya. Nah, eh. Agan, yang mau pamit. Yang kedua lagi ngambil begini, jangan mau sembarangan. Men suud, apa nih, Dek? Nu ingat-ingat nih. Tidak mau pamit. Pamit. Beli Agung. Ada layah cacing biasa. Menung yang layah kan yang balakan beli. Jelék, jelék. Menang, menang, menang. Nah. Punapi, Beli? Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Bapak, nggih. Tidak. Titiang ngiring, titiang ngiring. Niki sampun parekan. Ya, sampun ngiring. Ayo, jatuh. Lawan, lawan. Rahayu pamargin titiang nggih. Ida nak lingsir ajung irika ring Metaung. Asung nugraha ring déwék titiang. Riantukan risampun titiang kapetengan tan dumadi kaicén bulan pinaka suar pinaka sundih, Bu. Ih. Nggih. Awanan titiang nak polih kadi anu plak. Ban gelem I Déwa kaditu. Oh, ban kenyal I Déwa mirib. Sampun ada sapunika, Bu. Piah. Makeber manambung, mangulayang di duur ambuné. Kemudian, Bulan maganti. Tan wénten samian pada. Langsing lanyar, lemuh, molah, nyanat gading, nilus kejaut. Nilus kejakut. Sledek kali tatit, kenyung manis, kasor mandok, Déwa Ratu Biri. Kemudian tuh Déwa kéto nih. Lén peluh Déwa nih kini nyacak. Tegtegang bayuné jeng cara nak nuduh Déwa teka nih. Pang seken, pang jengker, jeg kali dodari, Bu. Aduh. Aduh. Nih. Tegtegang bayuné Déwa nih. Makin mun pirang. Raja Pala nganten ngajak dodari kén Sulasih. Bles lekad pianakné muani, Durma. Tiang nganten ngajak dodari mangkin. Tadi luh pianak pidan, tuh, I Déwi Durmi ni. Ning, ibu ngidih kén I Déwa melang-melang bayun I Déwané ning. Lek atiné tamiu bedaya sepada rauh. Ngujang lek. Ning. Tamiu bakat lek kén pamekasan tiang ampun demen liang tan makadi-kadi mangkin. Secara nak buduh I Déwa teka ning. Wah, duh. Ija ada prahara bulan sida pan I Déwa nyujuh ning. Ibu tan percaya, jegégné kadi bulan, lamun Bu tan percaya mangkin rereh tiangé. Wénten becik nyén nggih, ping jebos makesiab, Bu. Tumén nyinganan jegég, bah, lantas kan. Becik nyén, ayo nggih, mangkin rereh tiang. Kenyung manis mangidani. Oh. Né bulan I Déwa ni. Niki sampun. Bulan mataun. Sing bedaya ibu ngajak, I Déwa ngajak bulan ka kéné Ratu. Adi kéto sledek bulané cara sedek. Ya. Sira ninggal sudah ya. Berat né jreng-jreng bulan galong ibuné Ratu, tebangan nyeledek mai. Ratu lingsir melang nak dia membawa saja ngawak-ngawak. Anu nak anu bisa nak lingsir kéto nyau. Ih, pun beli niki. Nggih, nah mangkin laut nak matur nak tiang. Sang lugra matur sisip. Tiang sampun, nai matur nai. Sampunang ibu ngejar ibu. Mangkin titiang sampun mantuan ibu. Mabading, mabading. Nggih, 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 nggih. Boleh to? Dumin mabading. Nggih, boleh nika. Nggih. Adéng nang runtak. Ibu. Ibu Agung, minta maaf. Sané wau, nénten patut nika Ibu. Né mangkin, yuktiné, titiang sampun yukti, mantuan Ibu. Mantu. Aduh, mantu nggih. Matua, beno, matua. Aduh, beno. Ini. Masa nih wong ada rabi ke kéné. Apa napi, Bu? Aduh, calon nyam-nyaman. Iya. Ini nih ibu nyam-nyaman. Adi sing beneh angkuh kéto raosé jak ibu nih. Nggih. Sané wau iwang. Tumben-tumben mriki ten kali lupa. Sampun mangga riyin. Mangkin titiang sampun nangken ibu mantu. Yan tikéto sing jak ngiler-ngiler tiang mana, Bu? Ngiler-ngiler angkuh aja. Mangkin sampun napi? Tapi tiang mau pamit nih. Napi kan? Nak I Déwa cara ratih nak kéto. Napi? Cara ratih, kéto hotel mau sipun beliau. Napi menang? Sampunang les iwang pengantin, sayang. Ah. Menang, menang. Ini kan sekali bawa sipun beli nih. Kang, gimana kita? Tan. Tapi yén dadi pangidih ibuné nih. Pedalem. Yayu nih. Kak Lin. Menang. Dah beli kalian sayang. Dong yang ngontok, tiang jojoh gumi, selat panggung, selat jurang, peluh pidet ya kani, bukan niki jak ngenah pelat, kira lingsir. Ibu dan ngangen nak tiang kan ngangen. Terima ke naik. Mantan kali jangkung nggih. Sepalan butan repot tiang pengayang kok tidak kemekan. Pedih basang kentung nasi pun. Aduh, doh, Ning, doh. Ibu ngelasin pianak lé. Bang, bang. Kentung nih, Bon. Ngoyong, Ning, ngoyong. Bang, bang. Ngoyong, malu. Iya, iya, beli aku ngundang raga. Kang Wandri dur adi ya. Nah, Ning, ya, Ibu, Ning. Nah, nah, Ning. Kudiang Ibu mending. Apa né déwa nak tresna, nak kéweh, nak begaden sih. Né ja koné juang I Déwa, adin I Déwa 5 taun. Yén I Déwa mula demen, Ibu demen masih. Nah, kénten mara sayang. Sayang Ibu. Siapa napi, Bu? Asa mang Ibu, nih, ja Ibu mara ngraos nang nika. Ah, nénten nyanang baosang nika malih titiang, oh. Alah, Ibu Agung duwé anak, kata punika. Nah, Dé, Ibu nawang I Déwa kenyel, nggih. Apa nang mula jauh mataun. Tiang pelopor kene, Bu. Bu nawang I Déwa patut masucian, nggih. Kemudian, Bu, Ibu, Ibu, ning sayang. Mesiram. Jangan. Nyak alah mian dagang tapé, eh. Tumbén nak gelah nepukin. Cai yén kéngkén yén jeroné yén nak kéngkén ini no. Raga uli dija jatiné. Tiang uling dirah. Itu saja rumah jero. Nggih, tiang uling dirah tungkul ngurus rudal Sekud dan nemé tiang mriki. Nang bener-bener ya raga ning ngraos. Ah. Raga ning. Tiang Madé. Madé. Ah, Madé Gareng. Madé Gareng. Ah, mulai. Umah ni dija? Umah tiangé pemesenné lek pesuang. Umah dija sing nakonang pemesuang? Nggih, umah tiang saking mah. Oh, parek, parek. Oh, parekan. Nggih. Setonen ci mekat. Uli mataun pura ci ba mirib masugi. Ba mirib ci masugi. Pun masugi, mabersih langsung. Oh, yén kéto sing kena kan ngingetin dagang tapé orang ci. Jangan antuk sué tenanan tangkil. Ban cai nawang gelah Subarda Naraswari né. Paling Cokor Déwa. Bener. Kaken bawa apa? Kaken bawa apa? Apa? Yang apa? Kalau calo ci mamunyi patuan ci, mamunyi cara di Matang Pura. Nggih, nika ten mentah. Kadung titiang dados parek kan. Yén mula saja, cai uli Matang Pura, Gareng. Yang saking Matang, parek sayang titiang. Oh, sayang. Uling cenik titiang marang ngantos mangkin. Oh, uling malu. Kanti kruna mangkin. Ah, cai mirib suba nawang. Kéngkén seorang arih. Pamargin Ida Hyang Agung. Nun masih pernah semetonan gelah ditu 5 taun sing suba antar beli. Né lian-lian nika ampun titiang pakai, no. Sing ya kéto. Jelék ditu di Mentawa Pura, dini di Kauripan nak jelék. Oh, patut. Apan i cening ditu di Mentawa Pura nak suba dadi mantun lah jani. Dados siki, dados. Bener. Pang tawang lah. Masih kéngkén pamargin Ida Beli Agung ditu di Mentawa Pura. Suba seken-seken awak. Sampun, sampun. Sampun aja ketapen, samanggihan mriki tongosné, semut mriki, tak samian, sampun kena menikian. Inggih kawisésan Ida, duh, cara malu. Tan dados murang-murang. Sing dadi kéto. Yén mula cai subakti kapining Gusti ci uli Mentawa, patuh masih bakti kén gelah. Kéngkén? Sampun niki ten Bagong ya. Kéngkén? Sesuunan titiang rika ring Mentawa ten nenten. Bener, kéngkén? Wih. Sakti. Niki sampun. Sesuunan titiang sané ring titiang mriki. Oh, i cening Mentawa. Iya, dukung istri. Kéngkén ya? Wau di puan. Yang di puan. Ngigel. Dija Ida ngigel? Rika ring puané. Wau wus ngigel. 16 kicep namati. I cening uli Mentawa Pura, nggih, mantun gelah. Nggih. Dueg ngigel, woi, mati. Nggih, wau wus ngigel 16 kicep mati. Kéto amat, ja dueg i cening ngigel. Pernah suba mai ka Kauripan yén ngédéngang ngigel, cara ibusan cingak lah, cek likat, cingak. Cek tan wénten ngaé, nang. Nggih. Nggih. Wala kéné, né. Yén mula saja nikaang jati cai subakti. Tundén pesan Gustin ciné. Dong pesan, ya. Kéngkén éngah-éngah igel liané di ngawinang kucitné mati ditu di Mentawa Pura di dengan mai Kauripan. Kéngkén laksanané darma. Ané melah to sandang pang sida kaconto. Dini sekaning panjak lan di Kauripan. Kéto pangaptin gelahé tua. Kéwala. Yén ada dingeh gelah mabukti, ya. Kanti panjak gelah dini di Kauripan. Mati ulian laksanan Gustin cainé. Tan pariwangné, ya lakar majekjek. Dadi caru dini di tanah Kauripan. Nah, kéto né pangaptin gelahé, gelah nak ngwediang panjak dini. Pang sida rahajeng panjak gelah dini. Wala kéto yén bikas cainé nyén ngelik polah. Matuh tingkah Mentawa Pura, cai. Aduh, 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 mati, mati, mati. Aduh, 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 méh Ratu, bungut apa koné néné? Bén besékné ci pang nawang, nah. Yén dini di Mentawa Pura nak setata ngrastiti bakti. Yén ada né corah lakar mamurti. Sing ja makelo ya maurip. Tan tawang cai kena besik keneh gelah. Gelah sing suka jatiné pembantu jak Gustin ci. Aduh, mémé Ratu. Dadi bakat orang-orang, dadi mati bener. Nah, kéngkén pengantin. Gadah. Sekala gedé bené. Iraga bakal kaduken kén dané Gusti Patih Agung. Yén di montoné seken pisan suba baos dané. Nyai ngiringang Gusti Ayu ka puri, melahang ngiring. Sing dadi sledat-sledét. Nggih. Gusti Ayu. Gusti Ayu sungkan nggih. Yén ten sungkan, sakéwanten sakadi lisuk pisan. Ngiring ajengan ngiring, tiang sampun bosan ring pawaragan. Tiang kadén makéto, Bibi. Akidik kémanten. Yén Bibi seduk matualatang maluan, tiang dot bareng-bareng ngajak ajin tiangé, Bibi. Yén titiang lumunan titiang dados panyeroan, ten dados, Gusti Ayu. Sing kéngkén, moja Bibi maluan. Gusti Ayu. Semangat niki. Akéh kali patut antuk. Yo, pégo nih. Ah, dagingé napi ya? Lepas kalah, Bibi. Lepas kalah. Ah, sero dagingé, dagingé. Sini, Bibi. Kurang gedé, Bibi. Diolah, Bibi. Mangkin nggih. Ah, mriki, mriki aturan. Nggih, nggih. Gusti Ayu, niki rujak. Cen, Bibi. Cen rujak Bibi dadi énggal pesan ya rujak Bibi. Napi ten wénten, nah. Titiang durus ten makarya rujak. Titiang ten ngelah napi. Bibi mabeliang tiang Bibi. Di betén galangé ada pipis penjima Bibi. Tiang Bibi mau. Ten wénten dagang napi. Nak pasaryané woh-wohan mangkin. Ayang tiang, lagi kan wénten niki titiang ngerem. Bibi. Gusti Ayu sampun uningin titiang mangkin. Wau aturin ngajeng. Duka ngedebros ring titiang. Apa tawang, Bibi? Wau aturin rujak, pramangkin ica. Pasti Gusti Ayu nak sampun niki nggih. Sampun kéngkén. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Di pradéné saja kéngkén, Bibi. Demen titiang, titiang yang memanukan Gusti Ayu. Ah, Gusti Ayu. Ané lanang napi né istri pacang kakaryan? Apa dadi tagih dong waniné to? Apa dadi tunas ring Hyang Pramakawi? Ten wah paican Hyang Pramakawi. Iraga dadi manusa nak nyidang marani.